Assalamu alaikum, keén asó onorá? Alhamdulillah, añáre yó Allaye bála raikké, onorár dua borhote. Azi uggúa bicí important message, bicí important hádis onorár muúntu ainní. E hádis asé dé Sóhi Muslimor mazé, hádis nombor óilde ki 1487or mazé. Ibár mazé tu Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formailá dé, duniyair beggúnottú aré bodda faida óilde ki nek biwi. Yáni duniyair beggúnottú aré zekkán bodda laf asé yían óilde ki uggúa nekkar ola bou. E hádis ibá kintu hoité córom ikká laiggé dé, but ibár fisé kintu boóut dhoilla reason luwai táikke. Ziyán kintu aijkal añára cómacor mazé dekír. Onorá cómacor mazé eén foijjonto hodin femili dekór, ze femilir mazé zamaittú kintu kéto amodoni nái, zamaittú kintu kéto héciyot nái. But bouwe thaimor uore hoóñr mage, thaimor uore yían mage, thaimor uore uán mage. Ziyánor zoriya kintu zamai gollot ekkán rastar mazé solafira cúru goré. Zeén niki yár age zamai íba bála hámot accíl. Yággua goribir sáte solilé yó kintu yágguaye góror mazé zimmadari adai goittó. But ze sulor mazé bouwe oinno zonottú dekíyore, cómacor mazé oinno hodin maiyafuain asé, ítarattú dekíyore zodi zamaire eén hoódde óile, fólana báiyor bouwe hoóñr iín finné, dosana báiyor bouwe hoóñr iín finné, aññí kiyá finí nofaittam? Tuñí añáre aní do. Éilla éilla zodi lofzó estemal gorédde óile zamai íba ocórmida ónor fore ar honó rasta nodekíyore zamai íba kintu gollot rasta ektiyar goré. Zeén niki sur, dhahaiti, zua kéla, bibínno dóronor dhoilla bodhoilla hóraf rasta ókkol ektiyar goré. Tóile iín kiyór zoriya ektiyar gorédde yá? Bouwe bar bar request gorónor zoriya. Bouwe zodi yián buzító kélla, añár zamaittú zettóran amodoni asé, zettóran di fare, yían loiyóre aññí kúci. Yían zodi bouwe buzédde óile zamaittú gollot rasta yían ektiyar gorá noforé dé. Tóile gollot rasta zamaittú ektiyar gorá foredde kiyólla? Bouwe egos egos oinno zonor tulana loiyóre yágguaré thec mare dé tálla bóliyóre. Tóile yágguaye nizor zekkán izzot asé, yíanoré basaibálla bóliyóre sur gorók, dhahaiti gorók, ar ekzonoré kúni gorók, ar ekzon loi beimani gorók, hár ekkán torika loiyóre górot aní dé dé kiyólla? Nizor izzottán bouwor muúntu basaibálla bóliyóre. But e torika loiyóre zodi añára uggúa bála bouwor héciyot zodi saáidde óile, bála bouwor zodi adot saáidde óile, zamai kintu honó otór mazé hóraf rastar mazé zai nofaré. Añárar mabóinain ókkol aijkal ki gorér? E duggún thec maronor fore jiníc aní dilé yó, e jiníc yían kintu góror mazé estemal nogoré. Example, zamaiye uggúa hoóñr aní diyé, becá-becí meénnot goríyoré, e hoóñr íba kintu góror mazé nofiníbo. Íba finíbolla ítarar matár mazé ekkán zaga set ói zagói. Zeén niki biyár barit zaile, háire, e adot yíanoré zodi saáidde óile añára, yían nekkari alamot noó. Nekkari alamot honnán? E jiníc íba finíyoré zamairé cúndor dahón, yían óilde nekkari alamot. Nekkari alamot yían noó, e jiníc íba finíyoré oinno zonoré daháiyoré borái hásil gorí, oinno zamaindor díkka aní di fare dé yían furuf gorón, yían nekkari alamot noó. Bólke yágguar dukkóre buzón, yágguar dukkó cúkkor hotár mazé cámil on, yágguaré dilor mazé duk nodon. Yían óilde bodda nekkari alamot. Onorá boóut cómacor mazé eén foijjonto femili dekíba, eén bouwáin foijjonto onorá zindigir mazé deikkó dé táit fare. Añáttu cúna nái, hamfúl nái, añáttu hoóñr nái, nuwais zura kissú nái. Aññí fólanar mazé nazaiyúm, aññí dosónar mazé nazaiyúm. Éilla boóut bouwáin onorá nizor zindigir mazé dekíba. But yían kintu ekkán nekkari adot noó. Nekkari adot óilde honnán, ahlak óilde honnán, zamair duk buzíyoré, zamair okát buzíyoré, zamair hálot dekíyoré, zamair fáñti fáñti hañi maron, yían óilde nekkari alamot. Zamaiye kiyólla añáre cisbís soóidde iín aní noder, aññí yíanor zoriya mujulísor mazé nazaiyúm, yágguar hotáre namaniyúm, yían kintu nekkari adot noó. Aijkal añárar hálot hoilla óiye, nuwa jiníc ziín aní di iín añára nodekí. Kiyá ítara mujulísolla bóliyoré raái der. Yían ki baáduri né? Baáduri noó. Nuwa hoóñr finní, añár hanor mazé hamfúl asé, añár átor mazé, añár hoicár mazé áte háru asé, añár golar mazé breslet asé. Iín kintu duniyabir hodin dehái torika. But asól nekkari horé? Zamair dukkó cúkkor hálotoré buzón. Zamaiye óde óde bouwor dukkóre buzón. Añárar hálot soledde hoilla, añára góror mazé nuázi, ze súlar mazé baár kúle zai, é súlar mazé añázi de. Góror mazé óile ze hodin fára cuçá hoóñr asé, íin loiyóre guzi táki, baár kúle ze súlar mazé añára mujulísor mazé zai, é súlar mazé bála bála hoóñr horé asé, bála azoni jiníc horé asé, ki lagailé cúndor óibo dé íin estemal gorí de. Aññí yíanor mazé onoráre hoiyúm dé, iín onorá estemal goríyoré mujulísor mazé onorá dekónor zoriya guná baribó dé, onorár borái baribó dé. But onor zeggúa asól zindigi asé, zar átor mazé tuáñr girísthi asé, íbaré kúci rakó na. Oinno zonoré kúci rakón dorhar noó. Ze tuáñlla bóliyoré 24 gónda yátoba 12 gónda, 8 gónda duk gorér íbaré dahó. Íbaré zodi tuñí jiníc iín gorí dahódde óile yían tuáñlla nekkari adot boner, yíanottú tuñí bála amol hásil gorí faror, súaf hásil gorí faror, tuáñr cóncaró thík táibo. Allar nobiye hoiyé dé e kethagori maiyafuain iínoré nekkar de. Etólla bóliyoré Allar nobiye ki hoiyé, duniyair beggúnottuaré betirín nek bibi óilde uibá, zennúa tuáñlla beggúnottuaré fáida. Yíanor fisé añáráttu arekkán jiníc kéyal ráka foribóu dé yían óilde ki, añáráttu maiyafuaindóre óde ahálakoré yó, maiyafuaindóre yó óde eilla de yíanor nozore, ítarar mojburaniré, ítarattú ki ki lagedde, yíanoré añáráttu yó zana foribóu. Zeén néki Súra An-Nisa, Kuranor cíyara ibár mazé kintú keénlla uggúa ayat aiccé. Morotfuaindóttu yó maiyafuaindór ze hodún jiníc laibóu, maiyafuaindór ze hodún zorurotmon jiníc asé, íinoré siná foribóu. Cúkuriya, onorá añáre becá-becí sáport goróde yíanolla bóliyoré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.